Ааһан эрэ сылга тыа хаһаайыстыбатыгар барыта 6 миллиард 700 миллион тыырыллыбыта кэлэр сылга тыа хаһаайыстыбатын өйөөһүҥҥэ республика хааһынатыттан 7 миллиард 573 миллион солкуобай көрүлүннэ. Манна эбии 200 миллион федеральнай үп эбиллиэҕэ. 2015 сылга сүрүн болҕомто тыа хаһаайыстыбатын табаарын оҥорон таһаарааччыларыгар ууруллуоҕа. Чопчу үүт салаатын уонна сыанатын тула мөккүөрү Александра Хлопкова үөрэттэ. Уоһуттан аҥаарынан ылабын уонна арыытыгар туталлар дии. Оннук. Ону сүүрбэкки быһалаах. Түөрт аҥаара холкуобай арыыга хаалар. Оннук. Цена, конечно, маленькая. Хотелось бы побольше, даже это на солярку не окупается. Как солярка цена должна быть, литр молока, это около 40 рублей. Дьэ бу сыллата үүт туттарынан дохуот киллэринэр сүөһүлээх дьон баҕарбыт баҕа санаалара кэлэр сылтан туолуоҕа. Биир киилэ үүккэ түөрт солкуобай ааҕыллы. Бу туһунан соторутааҕыта Ил Түмэҥҥэ депутаттар тустаах сокуону ылынан тураллар. Бу уларыйыы үһүс группа, ол аата Илин Эҥэр, Киин уонна Бүлүү бөлөх улуустарын таарыйа. Бу субвенция ставкатын 30 холкуобайга дылы улаатыннардыбыт. Ити түмүгэр биһиги улуустарга баар изготовительнай тэрилтэлэргэ условия быһыытынан туруорабыт бу кыһыҥҥы ыйдарга октябрь ыйтан маай ыйы киллэрэн туран аҕыс ыйга заготовительнай тэрилтэлэр бэйэлэрин обороттарыттан уон холкуобайтан итэҕэһэ суох сыананы төлүүллэрин. Дьоҕуна бу государство бюджетиттэн бэриллэр 30 солкуобайга эбэн туран үүт сыаната эһиилги сылга октябрь ыйтан алтынньы ыйтан ыам ыйыгар диэри киллэрэн туран 40 солкуобайтан итэҕэһэ суох буолуохтаах. Онтон бэс ыйыттан балаҕан ыйын киллэрэн туран 36 солкуобайтан итэҕэһэ суох буолуохтаах. Ол аата быһа барыллаан 763 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай харчы үүтү атылаһыыга ороскуоттаныа. Үүт сыанатын үрдэтии тула Ил Түмэн тустаах кэмитиэтэ хаста да төхтөрүйэн мунньахтаан, бэҕэһээҥҥи, бүгүҥҥү күннэри ыараҥнатан баран, дьон дохуоттаах буолуохтаах диэн санааттан сыананы үрдэтэргэ булгуччулаах быһаарыныыны ылыммыта. Итээттэ мунньах устатын тухары хаамай бастатан туран боппуруоһу туруорбуппут. Бу үүт субсидиятын булгуччу эбиэххэ диэн. Биһиги ыалбыт адааччыбыт диэн олох эрдэттэн эппиппит концептуально сүрүн ирдэбил быһыытынан бу биэрэр субсидиябыт кээмэйэ үүт себестоимоһыттан кыра буолуоҕа. Үүт сыаната үрдээбитин хаһаайыстыбалаах эрэ сэргии истибитэ саарбахтаммат. 26 солкуобайтан түөрт уонуну аахсар барыһа биллэр уонна элбэҕи туттарааччы саҥа хотон туттарыгар, аныгы тэрил атылаһарыгар, хаһаайыстыбатын сайыннарарыгар ыраас харчыга кубулуйан түмүктээх буолуохтаах. Субсидияны быйыл биһиги үүт субсидиятын 30 соккой оҥорбуттара дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ иһиллэн дьон өрө көтөҕүллүүлээх үрдээх кэлэр сылга үүт ыаһыныгар көхтөөхтүк турунар былааннаахтар. Маны тэҥэ сүөһүлээх дьоҥҥо өссө биир көмө, хаһаайыстыбалар үптэрин салаатын саҥардыыга государствоттан харчы көрүллүө. Госбюджетка алта уонтан тахса мөлүйүөн ууруллан турар. Былаан быһыытынан бастаан бу харчыга улахан хаһаайыстыбалар тиксиэхтэрэ. Онон этэргэ дылы үлэлииргэ үп, сайдарга салалтаттан көмө баар буолла. Сүрэх дьаныыр уонна күүс холбостоҕуна кэккэ сылларга сонун сокуон түмүгэ көстүөҕэ. Александра Хлопкова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.